Ҫӗрпӳри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн подстанцийӗнче ӗҫлекенсем тӗпрен юсанӑ ҫурта куҫрӗҫ. Ҫутӑ та пысӑк пӳлӗмсем, кану кӗтесӗ, эмел упрамалли вырӑн пӗтӗмпех паянхи кунпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Виҫҫӗр сакӑр тӑваткал метр лаптӑк йышӑнакан ҫурта тӑрринчен пуҫласа инженери тытӑмӗ таранчченех ҫӗнетнӗ. Ҫурта юсама республика бюджетӗнчен 8 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Тепӗр сакӑр ҫӗрпин сӗтел-пукан тата ытти хатӗр туянма. Кунта ӗҫлекенсем кулленех Ҫӗрпӳпе Куславкка хулисенче, Ҫӗрпӳ, Куславкка, Красноармейски районӗсенче тата Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче Октябрьски ялӗнче тӑрук аптӑраса ӳкнисем патне ҫула тухаҫҫӗ. Пирӗн пӗтӗмпе 120 ҫын ӗҫлет. Унтан 70 фельдшер, пиллӗк врач. Пирӗн ҫамрӑк фельдшер программӑпа килнисем ултӑ фельдшер, пӗр врач. Вӗсем пурте кунта ӗҫлеҫҫӗ, вызовсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Пурӗ 69 пин ытларах ҫыншӑн яваплӑ кунти фельдшерсем. 2018 ҫулта техника паркне те ҫӗнетнӗ. Б тата Ц класлӑ машинсемпе тивӗҫтернӗ ҫӗрпӳсене. Реанимобиль, сӑмахран, Куславкка районӗнчи Энтри Пасарти ҫул ҫинчи васкавлӑ медицина пунктӗнче хурал тӑрать. Ытти машинӑсем пирӗн кунта. Эпир пӗтӗмпе ҫав машинӑсем пирӗн пӗтӗмпех ҫӗнӗ аппаратурӑсемпе килнӗ. Унта дефибриллятор та пур, сывламалли аппарат та пур, сахӑр, сахӑр виҫмелли аппарат та пур. Хӗрарӑмсем ҫуратма пуҫласассӑн ҫавӑн валли укладка та пур. Эпир вӗсемпе пӗтӗмпех усӑ куратпӑр. Республикӑра пурӗ 14 васкавлӑ пулӑшу подстанцийӗ тата 29 пункт. Вӗсенче 100 бригада кунсерен ҫула тухать. Иртнӗ икӗ ҫулта Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенчи тата Патӑрьелӗнчи подстанцисене тӗпрен юсанӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ транспорт туяннӑ. Иртнӗ ҫулта пирӗн республикӑна пурӗ 104 машина килчӗ. Вӗсем пурте республика бюджечӗ укҫипе илнӗ машинӑсем. Ҫак 2019 ҫулта тата 30 машина килсе ҫитмелле. Вӗсем ҫӗнӗ машинӑсем. Ҫав шутран 22 машина республика бюджетӗнчен, сакӑр васкавлӑ пулӑшу машини федераци бюджетӗнчен. Ку машинӑсем саккӑрӑшӗ вӗсем реанимаци машинисем пулаҫҫӗ. Урӑхла каласан вӗсем С класс машинисем. Ку машинӑсенче пӗчӗк госпиталь условисем тунӑ. Ҫӗрпӳсен уявӗнче ҫавӑн пекех Улатӑрти, Ҫӗмӗрлери, Вӑрнарти подстанцисенчи фельдшерсене кулленех ӗҫре кирлӗ ҫӗнӗ йышши хатӗрсем пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.